Elin Gwyn, da ni yma yn amgueddfa Llechi Llanberis, diolch ti am ddod. Os dwi'n iawn, wyt ti'n gwneud doethuriaeth yn niwydiant a diwylliant ardaloedd Llechi heddiw, felly? Ynddo, ers 1972, hwnna di'r cyfnod o ddiwydiannol, wedyn dwi'n astudio y ffordd maen nhw'n cael eu portreadu mewn ystod eang o gyfryngau ers hynny, celf, cerddoriaeth, dramau, llenyddiaeth, bob math o bethau. Yn 1972, dyma'r amgueddfa yma'n agor a Llechwedd yn Blaenau Ffestiniog hefyd. Wedyn dwi'n cymryd hwnnw fel y cyfnod o ddiwydiannol, achos dyma'r rhan fwyaf o'r chwareli'n cael yn niwedd y 60au a dechrau'r 70au. Wedyn dyna pam dwi'n cymryd y dyddiad yna. Be sy'n ei gymaru o'r 70au a be sy'n digwydd heddiw yma yn ddiwylliannol felly? Wel, mae'n siŵr bod y diwylliant yn un mwy cyfoes erbyn heddiw. Dwi'n meddwl bod dylanwad cerddorol yn gryfach, cora meibion a bandiau pres o'r canrif yn ôl yn parhau i fodoli heddiw. Dwi'n meddwl bod hynny wedyn yn hybu bandiau fel anweledig a Gymryd Twm Llai, Maffia Mr Hughes a Celt. Ac gwyliau cerddorol hefyd fel Pester Roc a Gwyl Caer Gwyllt. Mae yna rhyw egni yn yr broedd yma, dwi'n meddwl, achos mae'n ddiddorol bod nhw wedi cyfrannu gymaint at ddiwylliant Cymru gyfan. Be sy'n arbennig hefyd am ardaloedd Llechi ydi bod y iaith Gymraeg dal yn ffynnu yna? Yndi, dwi'n meddwl bod hynny'n rhan o'r ddiwylliant y chwarel hefyd, gan bod bod fo'n ddiwydiant bron yn gwbl Gymraeg ac yn naturiol Gymraeg hefyd. Dwi'n meddwl bod hynny wedi parhau mae'r broedd chwarelyddol yn parhau i fod yn naturiol Gymraeg. Be di'r cam nesaf yn dymchwil a dy doethuriaeth? Wel, fyddai'n creu arddangosfa yma yn yr amgueddfa Llechi, hynny'n 2012, i goffau bod nhw wedi bod ar agor ers 40 mlynedd. Ac fyddai'n edrych yn ddyfnach mewn i'r pethau dwi wedi bod yn edrych yn nhw'n barod.